Moni ntine Jack nde nkhani yomwe ili mkamwa ku Uganda pakali pano ndi ya mtsikana uyu dzina lake Jovio Namulya. Jovio anali mtsikana wa zaka 22 amakhala yekha, anapeza malo ngati ku flat chonchi kumalo onena kuti amaflat ambirimbiri anthu amakapanga ku rent, ndi iye anapeza room kumene kwemwe amapanga rent, ara amagwira ntchito ngati waitress. Ara anayamba kukhalako 7 months ago. Kenako 3 months ago kunatulukira nzake, best friend wake akuti kupita ukamuona. Best friend wake ati dzina lake Rose Takunda Munaka. Koma Rose uja anapita ukacheza, koma anampempha Jovio kuti ndingamakhale nawo tizikhala limodzi. Ndi ati Jovio anavomera, amakhala limodzi ma bestie, amapanga zawo bestie pamenepo eti. Ndi kenako pa 20 August abale yake ya Jovio anadabwa kuti Jovio sakuyankha mafoni. Mosayambira kufuna kuchita contact, ndi anachita contact caretaker wakuma flats komwe amakhalako kumfunsa kuti ife tikuyesera kumpeza Jovio mwamuonako. Ndi ati sister wake anapita konko kukakumana ndi caretaker. Caretaker noti tiyeni limodzi tikatani tikapange check. Anagogoda chitseko chinachotseka samatsegula. Ndi anasuzumira pa window. Atasuzumira pa window anaona magazi okhaokha mnyumba mwakemo. Atayang'anisisa anaphwanya chitseko kulowa, anampeza Jovio waphedwa wagona pa pool of blood, magazi ake. Nzake sakupezeka kuti ali kuti Rose uja. Ndi apolisi tutena pano ali pakalikiliki akumusakasaka Rose. Ndi nkhaniyo yakula kwambiri, anthu akuti ma bestie ya fake chani, munthu anamubweretsa nyumba mwake. Pano mnzake watani waphedwa, iye sakupezekaso. Amusakasaka apolisi ena onena kuti ukhangati wathawa watuluka ndi mu Uganda momwemo eti. Koma wherever she is, ukhangati kuti according to social media ano akutumiza ma message kwa anthu kwauza kuti si iyeyo amene anamupha Jovio. Ma message yake aonena kuti iyeyo ndi Jovio anapita online pa dating pa Tinder, akuti anapezana ndi zibambo wina wache. Ndi ananyamuka ati zibambo anabuka onse awiri kuti apite ku nyumba kwake akapangezawo kandi kozongoti zako sairuzika. Ananyamuka awiriwo anapita kumene. This is according to my message amene akutulukira. Anthu sakuziwa kuti ndizoona kapena ayi. Ndi anapita kutiko ku nyumba kwa zibambo ucha. Ali kumeneko ati zibambo ananyamuka kupita bafa. Ndi akuti Jovio anamubera zibambo ucha ndrama. Koma samadziwa kuti nyumba muna CCTV. Ndi zibambo yanaona kuti waberedwa ndrama, ndi ndrama zinayi zambiri. Ati ndi amatumizira ma message amaopseza kuti ndikuphani mutibwezere ndrama zanga. Ndi according to nzake wa Jovio, Rose amene wathawayo aonena kuti amene anamupha Jovio ndi nzibamboyo akumuti Muhammad ndi dzina lake. Ati kuthawako akuthawa fachiri naiso akuopa kuti amupha nawo. Ma message amene akutuluka koma akuti aneba pa tsiku limene lolo anebawo anaona atsikana awiriwo atalowa mu flat yawo. Atalowa mu flat usiku anamva kufuula koopsa kuja kuti mpaka nana adabode kuchitika chani kwa Jovio. Ati ndi ananitumizira message Jovio kumfunsa kuti are you okay, chikuchitika nchani. Ndi analandiranso message yoyankha kuti yes ndili bwinobwino, don't worry, everything is fine. Kenako sanamveso phokoso lililonse, iwo changuti okay chabwino kupita ukagona. Ndi chenicheni sichikudziwika. Apolisi akumusakasaka abenzakeyo, sakudziwa kunena kuti chenicheni ndi chani. Akakhala Jovio maliro anayikidwa. Ndi anthu ena akuyikana nkhani yomwe ikubwera kuchokera kwa mtsikanayo Rose. Anena kuti iye bweza atapita ku polisi, chimene wathawira wasowera ndi chani. Ena akhulupirira kuti iye ndi amene wampanga zake chipongwe. Ndi chenicheni sichikudziwika, chizadziwika mwina akadzamugwira. Imeneyo ndi ili mkamwa ku Uganda. Zikomo kwambiri.